ये माल क्या होता है? माल माने इंसान। अच्छे इंसान को अच्छा माल कहते हैं। एक बात कहूँ तुमसे, तुम भी बहुत अच्छे माल हो। O eto boro bigun tumi kemne banaiso? Eto boro bigun ami khete pari na. Ting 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 ting. Na nathok gan rok de nathok hai khe video no viral khe ridi, like, comment, share. Chwng social media o khulukkhai viral video kwbangmano nugo. Kebo ba mwsawi viral wngma nugo, kebo ba rwchabwi viral wngma nugo. Tabuk social media o Facebook o o video kaisa ba viral wngwi tongo. Mane o bukhukjwk bo tabuk social media o tabuk viral wngwi tongo. Viral video ni ukuluk wngkha bini yago twijak phantok. Bini yakni o phantokno bini viral video ni raj. Ang khe saimanliya o phantogo amo tamo tong je a phantok twiwi video khamai bano Facebook rogo viral wngwi thangman. Hingkha khe bui hai mwsana kwrwng nangya, bui hai rwchapna kwrwng nangya, phantok thaisa twi khaimano video viral wngwi thango. Omono bagwino o bukhukjwk puila o thaisa phantok tubui video khaimani pore, viral wngmani pore, tabuk khai phantok thani tubui teisa phaijakha. Tar mane tamo phantokni demand bari thangkha ta, thaisa phantokni thai, thaini phantokni demand teibo bari thangkha. Omono bagwino o phantok tabuk hwnkhe mehenga se wng thangnai khe. Bazaro tei phantok sosta dam bai kg baina manthok glakha. O bukhukjwk phantokno, phantokni video reel swnamwi phantokni bau bari ri rwkha. Hingkha khe norok o viral video rok nukda nukha tabuk Facebook o. Norok Facebook o jodi no o viral video rok nukya tongkha khe ba ani channel tei o video no nukha khe norok ani channel no like, subscribe, share khaidi. Mwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi. ये माल क्या होता है? माल माने इंसान। अच्छे इंसान को अच्छा माल कहते हैं। एक बात कहूँ तुमसे, तुम भी बहुत अच्छे माल हो।